Hej tamassi. Immaqa tusareersimassavarsi nappaat, tassa coronavirusi, inunnik nappaalatsitsisoq. Taanna akiorniarlugu nakorsat politiillu suleqatigiipput. Uagut aamma ikioqatigiissinnaavugut. Taamaasillutami coronavirusi ingalassimatissinnaavarput. Nalunngilisiuk virusi silaannakkut assamminnikkut atortullu attuuanerisigut tuniluuttartoq? Soorlu pinnguarsimagaanni immaqaluunniit pinnguaqateqarsimagaanni. Assersuuteqassaagut. Siullermik puugutaq imermik immissavarsi. Qasilitsut atussavasi. Aamma qaqorsaat atussavarsi. Qasilitsummigooq bakteriaapput virusiullutillu. Isiinnatsinnik takusinnaanngisatsinnik taamatut katersuuttarput. Tikersi qaqorsaaseqqaarnagu imermut misussavarsi. Takusinnaavarsi virusiutittuusaakkagut ingerlaannaq nippussuuttut. Tikersimi silillugu qaqorsaaseriarsiuk. Qaqorsaatip virusip ingalassimatippai. Taamaammat assasi qaqorsaaserluarlugit asakulassavasi kiinnasilu attuuanaveersaarlugit. Takutilerparput qanoq iliorsinnaanersusi. Siullermik assatit masatsikkit. Qaqorsaaserit. Itummatit asalluakkit. Inussavit sinai tagiartorluakkit. Kullutit mininnagit. Kukitit inussavillu nuui aamma eqqaamassavatit. Assatit allarteriarlugit imeq allarut atorlugu kuutsikkunnaassavat. Eqqaamallugu apeqqutissaqaraangassi inersimasut aperisinnaajuaannarassigit. Aamma Tusaanngami sulisut apeqquteqarfigisinnaajuaannarpasi 80 11 80-imut sianernikkut, 1899-imulluunniit SMS-ernikkut. Eqqaamassavarput asalluaqqissaartarnissarput. Ingammik massakkut taanna nualluut piutillugu. Qaangiutipallanneruniassavoq aamma. Immitsinnut paarilluta ataqqeqatigiillutalu. Tassa taamatut. Kingullermik eqqartukkakka nuanningaaramik. Aningaasat. Soorlumi asuligooq massakkut. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Taava 2 kronilimmik. Nej, 4 kronilimmik pisiguma. En, to, tre, fire. Taava aajuku sinneruttut. 3 kroner. 3 kroniinnaq ateqalerpunga. Boksi. Ullumikkummi taava suna eqqartussavara. Ta, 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 ta. Uku uunga ililaarlugit. Hov. Rekordit. Suugami rekordit? Ilanngutassiaq takulaariartigu paasiniassavarput rekordit suunersut. Inoqatikka. Ullumikkut uani ilanngutassiami eqqartussavakka nunarsuarmi rekordiliinerit assigiinngitsut. Siullermik rekordip isumaa nassuiassavara. Rekordi isumaqarpoq angusaq nunarsuarmi pitsaanerpaaq. Soorlu assersuutigalugit: nunarsuarmi oqilanerpaaq, nunarsuarmi takinerpaanik nujalik, nunarsuarmi utoqqaanerpaaq, nunarsuarmi inuk mikinerpaaq anginerpaarluunniit. Nunarsuarmi sukkanerpaamik arpassinnaasutut rekordiliinikoq tassaavoq Usain Bolt. Usain Boltip meeraanerminiilli timini aalatinnissaa nuannarisimaqaa. Arpattuaannaramilu oqilasuunngorpoq rekordiliillunilu. Usain Boltip meterinut 100-nut oqilaniunnermi piffissaq 9,58 sekundit atorsimavai. Sukkasoorujorujorujorujorujussuuvoq. Inunnillu allanit suli qaangerneqanngilaq. Nunarsuarmi inunni ukioqqortunerpaaq massakkut ilisaritissavara. Tassaavoq Ken Tanaka. Arnaavorlu 117-inik ukiulik. Taanna Japanimi januaarip ulluisa aappaani 1903-mi inunngorpoq. Takorluulaarsiuk ukiuni taama amerlatigisuni inuulluni. Nunarsuullu ineriartornera malinnaaffigalugu. Fjernsyneqaleqqaarnera, qaammammuliartoqaqqaarnera, qulimiguuleqalernera, iPad-eqalernera, sorpassuillu. Aamma nunarsuarmi tamanit nukittunerusumik inoqarpoq. Angutini nukittunerpaatut 2019-imi rekordiliisoq tassaavoq Letlandimeersoq Martin Licis. Arnani nukittunerpaatut 2019-imi rekordiliisoq tassaavoq Amerikamiu Jessica Fithen. Inuk nunarsuarmi mikinerpaatut nalunaarsorneqarnikoq ateqarpoq Chandra Dangi. Angut taanna uumagallarami 55 centimeterisut angissuseqarpoq. Assigiinnarpaa inuit inoorlaat angissusaat. Chandra Dangip nunarsuarmi anginerpaaq 2014-imi naapippaa. Suli inuusuni inuk anginerpaaq Sultan Kosenimik ateqarpoq. Sultanip bussit portoqatigingajappai. Taannami 2 meterit 51 centimeterinillu takissuseqarpoq. Uani ilanngutassiami rekordit assigiinngitsut eqqartoreerpakka. Kaa. Nunarsuarmi nukittunerpaaq. Nunarsuarmi mikinerpaaq. Nunarsuarmi anginerpaaq. Suna tamarmi paaq, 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 paaq. Uanga aamma rekordileerusukkaluarpunga. Immaqami ilaa nukittunerpaanngorniarsariguma. Qanormaa nukkassartarpat? Aamma paaninngissaanga. Ataaseqaara. Immaqa ilaa nunarsuarmi nukittunerpaanngorpunga. Naammassinnaasoq. Una ima kivillugu. Au. Nukittunerpaajunngilanga suli. Immaqami ilaa aamma paaninngeqqilaarlunga aatsaat. Aatsaat, immaqa nunarsuarmi nukittunerpaanngorpunga. Okay. Oo, kivilaarpara. Ja. Naa, immaqa nunarsuarmi nukittunerpaanngilanga suli. Arlaatigut rekordileerusukkaluarpunga. Kamma bamsi? Illit nalunngiliuk qanoq rekordiliisinnaanersunga? Ja. Aat. Qanoq? Ilanngutassiussaatit. Rekordiliiniarsarisaqattaarlutit. Okay. Takulaariartigu rekordiliisinnaanersunga. Aa, immaqa qamungariarlunga. Misililerpara sivisunerpaamik cykelerlunga. Rekordiliisinnaaniassagama. Misissornikuuara sivisunerpaamik cykelernikoq. 10 tiimi uninngiivilluni cykelerujoornikuusimasoq. Akunnerit 10. Tassa taanna anguniarsarissavara. Misilissavara? Aana. Okay. Angusinnaagunanngilakka akunnerit 10. Immaqa allamik misiliiartulaarama. Okay. Massakkut. Plankissaanga. Sivisunerpaamik plankernikoq 8 tiimi 15 minutsi 15 sekundilu plankernikuuvoq. Uanga taanna anguniarsarissavara. Plankeraanni imaalisarput. Tali imaaseriarlugit. Nioqqummoorlagit. Okay. Akunnerit arfineq-pingasuinnanngorpoq. Ai. Ai, angunngitsoorpara. Ai, okay. Allamik misilisariaqassaanga. Massakkut misilissavara takinerpaap pissinniarsaralunga. Misissornikuuara takinerpaamik pissinnikoq 3 meterit 12 centimeter. Una 3 meteriuvoq. Taanna angugukku isumaqarpoq taanna rekordiliinikoq angungajakkiga. Misilissavara. Una killerissavara. Taamaasillunga tassanngaanniit pisassaanga. All right. Kaa. Takussaava? Okay. Ungarpunga. Ai. Angunngitsoorpara. 2 meter. 2 meterpunga. Taassuma rekordia angusinnaanngikkukku. Naa, allamik misiliiartorama. Naggataaq misiliilerpunga. Nutsakka nunarsuarmi takinerpaanersut paasinialerpara. Ila takisunnguaqarama. Paasinikuuara nunarsuarmi takinerpaanik nujalik 5 meter qassit 60 centimeterillu. Ka, takisoorujorujussuaq. Takulaassavara uanga angusinnaanerlugit. Tassaalaaverlunga. Taava una 3 meterioriarami angussagukku imaassinnaasoq nunarsuarmi takinerpaanik nujalik angugiga. Paasinarsissaaq. Hov. Ai, anngitsoorpara. 55 centimeter. Okay. Studiomut uteqqiinnassaanga. Kiagoqaanga. Kiisa aamma qasulerpunga. Rekordiliinngitsoorlungalu. Kisianni aamma ajunngilaq. Rekordiliisariaqanngilanga. Pisariaqartippallaanngilara nunarsuarmi pitsaanerpaanissara arlaannut. Uanga imminut ajorinnginnama naammagivara. Pitsaanerpaaq allat immaqa imaassinnaasut pitsaanerusut uunga. Imaluunniit allat uunga pitsaanerusut soorlu cykelillaqqitorujussuit, arsallaqqittorujussuit. Kisianni sungiusarluaraanni piumassuseqaraannilu suna tamaat anguneqarsinnaavoq. Aamma ajunngilaq rekordiliinngitsoorluni. Ila. Ila kamma bamse. Suu, illit nammineq naammagiguit naammappoq. Okay. Nå. Ullumikkut eqqartukkakka nuanningaaramik. Suli kiaguttuinnaavunga. Sikkilernermi, sikkilernermi, sikkilernermi. Rekordiliinngitsoorlungalu. Nå. Alapernaatut tamaanga killeqarpoq. Tulliani takoqqissaagut. Qujanaq isiginnaarassi. Takuss.